Halo sahabat kicau. Di dunia ini banyak sekali terdapat jenis-jenis burung. Di antaranya ada yang hidup di hutan, di sungai, danau, sawah, dan lain-lain. Tapi kali ini kita mau ngebahas tentang burung yang biasa hidup dan mencari makan di persawahan, yang banyak dipelihara oleh para pecinta burung di Indonesia. Burung-burung tersebut memiliki beragam jenis dan kicauan yang merdu. Berikut adalah 5 burung sawah yang banyak dipelihara oleh para pecinta burung di Indonesia, versi Navanda YouTube. Yang pertama, burung perenjak. Burung perenjak adalah burung yang mungil, yang memakan berbagai jenis serangga-serangga kecil. Burung ini biasanya memakan ulat kecil yang ada di daun padi. Mereka biasanya bersaut-sautan antara jantan dan betina. Kicauan si jantan dan betina berbeda, dan terdengar nyaring ketika burung ini berkicau bersaut-sautan. Hal ini yang membuat banyak pecinta burung ingin memeliharanya di rumah. Yang kedua, burung ciblek sawah. Burung ciblek sawah atau ciblek klik adalah burung yang memakan berbagai jenis serangga-serangga kecil. Burung ini memiliki kicauan yang khas ngeklik dan ngebren. Burung ini banyak dipelihara oleh para pecinta burung sebagai burung master. Burung ini berukuran kecil dan berwarna coklat keabu-abuan. Yang ketiga, burung cici padi merah. Burung cici padi merah adalah burung yang memiliki bentuk tubuh yang kecil dan berwarna coklat kemerah-merahan. Burung ini memiliki wilayah penyebaran mulai dari Sumatera, Kalimantan, Jawa, Sulawesi, Bali, Nusa Tenggara, Maluku, hingga Papua. Burung ini memiliki kicauan yang merdu dan nyaring. Tak heran jika banyak para penghobi burung yang ingin memeliharanya. Yang keempat, burung manyar. Burung manyar adalah jenis burung yang suka tinggal di hutan, rawa-rawa, dan daerah persawahan. Burung ini memakan biji-bijian dan serangga-serangga kecil. Burung ini suka memakan padi dan ulat kecil di sawah. Burung ini memiliki kicauan besetan. Burung ini banyak dijadikan burung master oleh penghobi burung. Yang kelima, burung beranjangan. Bagi para penghobi burung, tentu sudah tidak asing lagi dengan burung yang satu ini. Burung yang berwarna coklat dan bintik-bintik di tubuhnya. Burung ini memiliki kicauan yang sangat merdu dan mampu menirukan suara burung kicau lainnya. Burung ini sangat menyukai tempat-tempat yang kering di kawasan seperti persawahan, padang rumput, dan kawasan berbatu. Burung ini suka memakan padi dan serangga-serangga kecil di daerah persawahan.